Año pyahu og̃uahẽre aru ndéve maitei. Ha ikatúrõ aike chemi sapy'a nde yvotytýpe, tahenukárõ petýpe che purahéi mbykymi. Che ahóva pende rehe, pohecháva opa che képe, ajúrõ pende apytépe aguapy jaterere. Presidenta rapekue, ipuentepáma ko'ág̃a, mbatay ári ohasáma, mba'yrukuéra oveve. Maitei, maiteimi enterove ñane renduharakuérape Abel. Nde avei peteĩ ñañuã mba'etekópe la deporte, ne ko'ẽ porã. Entonces, ñamoñepyrũ ñane rembiapo ko ára ko'ápe, el 3, mbohapy, el 3 de febrero del 24, San Blas ára kóa. Ñañangarekóke ñande ahy'o lo mitã. Ña San Blas ja ni eñe recomenda San Blas ha emokõ pira piranatĩ he'i ndaupéichai. Eñangarekó'arã. San Blas ára. 0985 95 95 88. Péa ha'e ñande número de Radio Popular. Radio Popular 95.5 ha 0971 847 780 71 847 780. Péape jaheka ojupe la mensaje, audio, jajapo la ñande pedido, la ñande mba'epu ñahenduséva. Ha ñamoñepyrũmína Abel, ñamoñepyrũ ko ñane rembiapo ha ñahenduka ñande ñane mba'eteete apurahéi. Tape ka'aguy, tape ka'aguy péicha héra peteĩ mba'epu yma guaréina péva. Ha ndahetavéima la oikuaa, péro ñahendu va'erã, ñahendu va'erã jaikuaa hag̃ua, jahayhu hag̃ua ñane ñe'ẽ, ñane purahéi, ñane rembi'u. Ha lo Guayaquil arã hína. Nemandu'a rendave ako tape ka'aguy Ysyrymi rembe'y ñande pako jaguata Jahami jepe ava ñañomoña pe jai Ñamono ka'aguýre mayma oĩva yva Ñande rape ka'aguy Ijerére hokypáva Doradilla ko pohãva Ñamono omi ñande Ag̃aite peve ko che Ha mba'e ahechapáva Mborayhúpe oñeñuãva Ko'ã ñande rapekue. Ne mba'erãnte ko che ereva'ekue pukavy Ha anga che resaýpe ajohéi ne pore'ỹ Pyharérõ Tupãsy rejuvaicha che kepy Che añuã ne mborayhúpe ha remoña vy'a'ỹ Na'ymái akokuehe Amandu'a rekávo ñande rape ahecha ñarandýpe matopa Ñembyasýpema pyta Ndachevévaicha ajukuévo Tavýgui asẽnguévo Nderehe chemandu'a. Maravilla, maravilla ko'ã purahéi noĩva ave ñane karameguápe ajéva Abel. Un agradecimiento muy especial a todos los integrantes de la, de la administración de Radio Popular FM. Pe ñane angirũ Maracanagua tiko mba'e ja'éra don, don Santiago mba'épa oiko chugui nde ndouvéi ou jepi ah, ohendúramo entonces he'íva ñandéve ome'ẽ ñandéve la sugerencia ogustáva ndogustáiva mba'épa oĩ jajopyve arã mba'épa jaaflojave arã Péro ñande ñahendukarã ñande purahéi, ñahendukarã chamame, ñañe'ẽrã ñane rembi'úre ha ñañe'ẽrã ñane rembiapóre. Pe tembiapo es la problema hína che. Pe tembiapóre ñañe'ẽta ave lo mitã jambotýma avei. Moõve oñe'ẽ mba'e nomba'apói. Ala, ndapeichapáko jaháko hese ñaína, enriedo, enriedo pa'ũme he'i voíko. Ñahendúkuri tape ka'aguýre, Torales, ha'éko Miguel, Miguel piko Mario Miguel ha Amor Ardiente héra peteĩ chamame Kuehéngo oñepyrũ la Festival de Mburukuja en Mburukuja, provincia de Corrientes. Festival del Auténtico Chamamé. Upéva, upéva, upépe ndoikéi hína batería, ndoikéi bajo eléctrico, umíva nahániri, no yma guaréicha, acordeón, bandoneón ha mbaraka. Upéva es la, es el Festival del Auténtico Chamamé. Kuehe, ko ára kóvape ha ko'ẽrõ. Ñahendumi, Amor Ardiente. Igual que la luna brillan tus ojos y el verde divino de tu mirada me da la esperanza, mi bien amada, de poder colmar mis raros antojos. Quisiera brindarte un jardín de rosas para que las riegues con tu ternura y siempre conserves esa frescura y ser entre todas la más hermosa. En los paisajes veo mi cielo, verdes y claros como tus ojos, y en tu carita tus labios rojos que son culpables de mis desvelos. Si comprendieras cuánto te quiero, no dejarías ni un solo instante que yo sufriera siendo tu amante y enamorado que por ti muero. En los paisajes veo mi cielo, verdes y claros como tus ojos, y en tu carita tus labios rojos que son culpables de mis desvelos. Si comprendieras cuánto te quiero, no dejarías ni un solo instante que yo sufriera siendo tu amante y enamorado que por ti muero. Amor ardiente, péa peteĩ chamame tradicional, ndaipóri oikuaa'ỹva. Mario del Tránsito Cocomarola rembiapokue voi ha ha'e ningo el taita del chamamé voi. Patrimonio de la Humanidad es actualmente reconocida por la UNESCO. Patrimonio de la Humanidad. Amor ardiente la chamamé ha entonces reikuaa mba'épa la chamamé niko enterove ndaipóri oikuaa'ỹva. Ha upévare oñerreconoce chupe como patrimonio de la humanidad. Ñande hi'ãite arã avei jague oiméina oñeanota ñane guarania. La guarania es música paraguaya. Paraguayo rembiapokue voi. Ha ndaipóri ambue otro tetã ojapo va'ekue. Ñande ñane retãygua meme la ojapo va'ekue la guarania. Ha upévare oñemboguata hína péva pe pe ikatúramo ág̃a ndaikatúi arãpa la oñekonsidera avei chupe como patrimonio de la humanidad. Ha la ñande purahéi katu ñande polka katu ojekuaapaite voi che ápe amo ha upépe. Blanca Amada, upéicha héra peteĩ ñande purahéi Abel. Blanca Amada ha Mongelós Torales. Mongelós Torales ág̃a domingo, no, ág̃a ko ára kóvagui, día el 3, dentro de un mes, el 3, ojejapóta peteĩ farra guasu hína ombotýre 60 años he'ise de, de, de haber este, trabajado artísticamente, ha'ekuéra 60 años-ma la ombopu haguéikuri oñondive ha opurahéi haguéikuri oñondive. Mongelós Torales ñahendumi Blanca Amada. Blanca Amada mi adorada, ya che rejama piko añete, ndaroviái chéne che mi vida ko rejapóva nde che rehe. Hetami ára che jyva ári omoñe'ẽva, ha ndemiréva ñane constante kañondive. Ha chéve upérõ vy'apa'ũme añapymíva, ni reimípa aha'arõva ko'ã mba'e. Eju jena blanca amada, ahechapáva jaiko hague, che kuarregáva nde yvotykuéra ne ra'arõvantema aikove. Ahekaitéma kuiretéicha he'asýva, nde mirerúva ko che jurúpe remombyky. Che kuamanóta nde rejuvéirõ blanca amada, eju jeýna, eju jeýnte tapytu'u. Péa ha'éna dúo Mongelós Torales, es uno de los últimos músicos ko'ã katupyry añetehápe. Ha ñande hetápe opombovy'a. Oikóta hína peteĩ aty guasu amo Guarambarépe, Guarambarépe ág̃a el 3 de marzo. Hi'ãite ág̃a upépe ikatúva jahami ñavy'a hendivekuéra. Ombotýta hikuái peteĩ ro'y. Heta ijatýta la este mba'e mbopuharakuéra hína. Ha péa, péichama tengo la jahepyme'ẽta chupekuéra ja la ome'ẽva ha'ekuéra la Este oporombovy'a hag̃ua la ñane retãguápe, porque opárupi ha'ekuéra oporombovy'a. Ha ñane chamame ha'ekuéra, la chamame correntino ni es más criollo que el yacaré he'i, Ha o ha'ekuéra oguerohory o oguerohory la itavakuéra. Ñande jaguerohoryháicha jaguerohoryháicha che Kuruguaty, che Ygatimi, che Jasykañy, entérope ko ojejapo purahéi. Ha Villarrica che ciudad, umíva ojejapopaite. Ha ha'ekuéra umi correntino ojapo avei la purahéi, o sea la mba'epu, la chamame ojapo. El San Cosmeño ha péa Verón Palacios ograva va'ekue peteĩ peteĩ opurahéi va'ekue oñondive avei Catalino Verón ha José Simón de Jesús Palacio. Ha'ekuéra opurahéi El San Cosmeño. Ha péa ojapo hikuái peteĩ chamame ha opurahéi opurahéi asy voi ave. Ha ogusta lo mitãme. Ñahendukáta chupe aja Abel. Señores, yo soy el San Cosmeño, un hombre formal, a carta cabal, también servicial y sin interés, ofrezco mi mano sincera de amigo. Señores, yo soy el San Cosmeño, me llaman así porque soy de allá, del Pago Pora, donde yo nací, muy cerca de la Virgencita de Itati. Me gusta cantar, me gusta bailar, para todos sé darme maña. Y en un chamamé, gloriarme yo sé, si una dama me acompaña. Señores, yo soy el San Cosmeño, un hombre formal, a carta cabal, también servicial y sin interés, ofrezco mi mano sincera de amigo. Señores, yo soy el San Cosmeño, me llaman así porque soy de allá, del Pago Pora, donde yo nací, muy cerca de la Virgencita de Itati. Me gusta cantar, me gusta bailar, para todos sé darme maña. Y en un chamamé, gloriarme yo sé, si una dama me acompaña. Y ahora yo soy el San Cosmeño y dúo Verón Palacios, ñane chamame patrimonio de la humanidad. Ha'e hína ko arakuápe mokõi araha hína. Kuehe oñepyrũ ko árape ha ko'ẽrõ peve la Festival del Auténtico Chamamé. Ojejapo hína péa táva táva Mburukuja. Táva Mburukuja, provincia de Corrientes-pe. Malicia ko 60, 70 kilómetros Corrientes-gui mombyry hína la la este Mburukuja. Ha upépe oiko la festival. Festival del Auténtico Chamamé. Ha ha'ekuéra ojapo avei la itávape la purahéi. Pago Porã, ha'ekuéra voi ombohéra upéicha. Pago Porã, che valle porã. Por ejemplo, ñande ja'eháicha che Kuruguaty. Ñande ndajojahái voi la ñande táva aja. Ha ha'ekuéra he'i avei Pago Porã. Upeichaite ñahendu Radio Popular rupive ñande ñane rembiapópe ñahendu. El tiempo de ti alejado no ha podido ni podrá dejarte por olvidado. Mi pueblo pago por tus calles, tu plaza añosa, donde en siesta tropical pasé mi niñez gozosa bajo el fresco naranjal. Mil veces te habré añorado, querida Urucuyá, pues la dicha que me has dado, mi mente recordará. Hoy evoco todo aquello que en día infausto dejé, cegado por falsos brillos, tan solo quiero volver. Ya mucho sufrí por mi gran error, mucho padecí, otro en todo dolor. Mi Mburucuyá, a ti volveré, pues cansado ya te reencontraré. Ya mucho sufrí por mi gran error, mucho padecí, otro en todo dolor. Mi Mburucuyá, a ti volveré, pues cansado ya te reencontraré. Chamame iporãiterei niko ojapo hikuái ivalle, ivallekuérape, Mburukuja, provincia de Corrientes. Upéicha héra peteĩ távape hína, upéva ha'ekuéra ombohéra che pago porã, che pago he'i oĩ correntino. Entonces ñaime ñane rembiapópe ñahenduka, ñande purahéi, ñande mba'epu, oĩ ñane maiteimi maymáva mba'e mbopuharakuérape. Ñane mba'e Estancia San Blas, de San Blas, Estancia San Blas, ñamoĩarã, sí señor. Sí señor. Ernesto Montiel. Eso. Apenas se va el lucero y al alba lo llama el sol. Ya está lista la peonada, va a empezar la marcación. El terneraje asustado se alborota en el corral. Una forroja en el anca va prendido al zapucay. Gaucho rincón la maloya, orgullo del Taragüí, estancia San Blas la criolla, donde se habla el guaraní. Ña Fermina la patrona, junto a Gurí regaló, está chacho rico bueno, sangre de toro ñaró. Polaco Pérez se aferra a su puesto de capataz. Es machazo pa' la yerra allá en la estancia San Blas. Don Adolfo el Cordionito, ombohase el chamamé. Y Pinday que es medio arico, zapatea lindo ayechi. Gaucho rincón la maloya, orgullo del Taragüí, estancia San Blas la criolla, donde se habla el guaraní. Ña Fermina la patrona, junto al gurí regaló, está chacho seco bueno, sangre de toro ñaró. Estancia San Blas, upépe, upépe oñeñe'ẽ guaraníme, ya, ya va a comenzar la marcación y está lista la peonada he'i la omba'apoharakuéra estancia-pe omba'apóva oikóta marcación hína. Entonces upévare la ijatypa lo mitã. Oñeñe'ẽ voi guaraníme, ndaipóri problema. Ñande ypykuerakuénte avei ko ha'ekuéra. Ha'ekuéra ñande ypykuerakue ñemoñare. Ha'ekuéra umi umi correntino ha eh, mba'éiko héra formoseño, chaqueño, amo Misiones, Misiones, Posada Misiones, ha Yguasu, upévape Río Paraná kótape ñane angirũnguéra. Che yvotymi ka'avy he'i lo mitã ohenduse che, che yvotymi ka'avy. Ha upéicha lo mitã ojapo pe purahéi. Maitei ñande angirũnguéra músico-pe. Ha'ekuéra piko mba'eteko la iportekuéra hína oñepyrũ ramo voi ko la mundo hína jaháta hese mbeguekatúpe. Che yvotymi ka'aguy rekañýva javoráire, ha'éta che purahéipe mba'éichapa rohayhu. Che yvotymi ka'aguy rekañýva javoráire, ha'éta che purahéipe mba'éichapa rohayhu. Ehendumi che ñe'ẽ, kuña morena porã, che tavýta nde rehe remag̃ui rodesea. Ehendumi che ñe'ẽ, kuña morena porã, che tavýta nde rehe remag̃ui rodesea. Mainumbycháipa jere nde potyre manterei, ani che resẽ rombyai nde juru aipyte hague. Mainumbycháipa jere nde potyre manterei, ani che resẽ rombyai nde juru aipyte hague. Chéntena tañantende, ani ou yvyratie'ỹ. Ne rakãre oguejy ha upe reju nde piru. Chéntena tañantende, ani ou yvyratie'ỹ. Ne akãre oguejy ha upe reju nde piru. Aunque soy arribeño mi desconocido árupi aiko, che korasõ rehopoko pene ryakuã vevuimi. Aunque soy arribeño mi desconocido árupi aiko, che korasõ rehopoko pene ryakuã vevuimi. Térã piko reipota quebranto che amano. Che uhéi che kane'õ nde rapykuéri kuñataĩ. Térã piko reipota quebranto che amano. Che uhéi che kane'õ nde rapykuéri kuñataĩ. Kemilla mba'e jajeruréta Tupã isýpe tome'ẽ chupe tesãi, porque hasykatu'i oiko vai ñane angirũ. Patrimonio, patrimonio de la humanidad aveíta hína ha'e don Kemilla Mba'e ha imba'embopuharakuéra. Ha oĩ ñane renóiva Abel Benítez, japysakamína ñande mba'épa he'i ñandéve. Maitei. Buen día, profesor. Buen día, Abel. Che maitei peẽme che amigo ajapysaka pende programa Laura'i ko che tapỹi hína. Añetéiko A la vez ahenduse che amigo peteĩ chamame La Táva. La Táva, mávandi piko roñe'ẽ hína? Karai Aníbal Vera, kyvoite hína che. Ah, Aníbal Vera, mba'éichaiko reiko nde? Ha jaiko porãitei profesor, ndovaléi jajekeha che amigo, gracias a Dios ñane resãi ha jaha chepe katu. Oĩ porã, ñahendukáta, La Táva ñahendukáta, pévango, nde piko reikuaa La Táva mba'épa? Nahendu, aikuaase avei upéva ajapysakase jeve. Upévako peteĩ ñemboharái, ñemboharaiha. Ah. Pe truco ñemboharái. Ha upéva tuicha Vakapipo, apa ndahogái che la upéva. Vakapipopo ñemboharái. Ha upéva Ha nahániri avei. toky ha tikichuéla umíva ñemboharái. Ha la, Balita umíva. ha la táva ha'e avei ñemboharái avei. Témava. Péva Ha peteĩ, japysakáta pende japysakami mba'e la peteĩ so'o kangue péva ña oĩ peteĩ peteĩ un lado ikua ha la otro lado ikandu. Ha pe ipe ikua opytávo yvatévo, upéva ñamombóina peteĩ siete metros hái, ñemombo la oĩ la pista ha emombo peve, ha ho'áramo ha opyta ovayvávo la ikuaraha opyta yvatévo upéicha oculo jepika. Ha, Exactamente. Bueno, ha, che maitei peẽme profesor, suerte. Bueno, amigo. Ha ho'árõ ha opyta péicha oguapývo, upéicharõ suerte. La táva. No, ehekami ñande mba'éicha héra? Luis Américo, Luis Américo Luzardi. Ha pévango ograba va'ekue Luis Américo Luzardi, ave ñande ñande valleguakuéra ha'ekuéra, pero oñeespecializa péa ha'e. En una contra y su suerte, le gané una guaina santa. Dos éramos los pretendientes y una sola era la amada. Los dos anunciábamos suerte y tuvimos que jugar a la taba. Agarré el hueso y una media vuelta y ahí salió suerte y cavada. La táva, musiquero paraguayo Luis Américo Luzardi, ha'e acordeón mbopuha ha ijatypu reheve ohenduka ñandéve la táva. Péva peteĩ chamame ojekuaa ojekuaapaite voi la táva ojekuaapaite. Ha eh, Ñahenduka jahávo ñande purahéi ñanemba'éva ha oĩ avei peteĩ purahéi ñahenduka'arã ñande, Mi última flor. Ñahendukami péva mi última flor, péva ñande ñande mba'epu ñane mba'éva paraguayoite hína péva. Umíva niko no, eh, no péango chamamína con mi última flor ñande la ñahendu va'erã niko eh, aromínteke aromínteke che angirũ ñaheka ñande la ñande ñande polka mi última flor péango este chamame. Hetave voi jareko la chamame que la ha mba'épe la ñande ysyry entonces nañahendúi ja. Ha pe oĩ otro otro polka ahí, péa ikatu va'erã jatopáramo che angirũ ñahenduka. Héra péa ko chamame, Ndaha'éi ko polka. Péva héra Eha'arõmíke raẽ che angirũ Pepeténa che ra'arõ. Che ra'arõhína. Péiko mba'e mba'éiko apeve ndaha'éi apeve, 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 ndaha'éi apeve ha las hermanas, las hermanas amarilla ha ombopu ha'e Nuestra dicha, puede ser, che. Ehekami ñandéve. Nuestra dicha. No. Ha entonces embopu'ã ñande che rosa pytãite. Péa, péante voi la purahéi la oñehenduséva. Nde che rosa pytãite. Sí. Abel Benítez caigoitéma ojeporekáta ha upe ja omoĩma ñande omoĩta ñahendu hag̃uáicha ha ñande ñahendu jaha. Péa ñañoha'arõta avei mba'éiko la jajapóta he'i ha péa jareko ñande ysyry umi opurahéi Iporãmba jepéva. Antonio Aguilar, su cuarteto Venus. Nde che rosa pytãite, ymáma che quebranta, amás día oñaumenta che mborayhu nde rehe. Ha nde che mbopadece, che desprecia cruelmente, che aiko anga inocente como una criatura. Che aiko anga inocente como una criatura, a contemplar tu hermosura, nde che rosa pytãite. Maldito sea el amor, ajuva'ekue rotopa nde poty pyahu porã, hi'ãnte chéve aipo'o. Ha nde reñangareko chehegui jareseláma, si oiméne la ijararã algún joven amoroso. Si oiméne la ijararã algún joven amoroso, naceva'ekue dichoso, no como yo un desdichado. Ndarekói che ne consuelo en este mundo ingrato, ndaipe'ái pype ni un rato ndehegui che pensamiento. Será eterno sufrimiento che arekóva nderehe hasta que amano meve che padecimientorã. Hasta que amano meve che padecimientorã, che kondeve entero oipota nde che rosa pytãite. Pero en fin añeconsola, he'iháicha lo que sigue, con paciencia se consigue, aunque che ndaroviaséi. Esperanza nahavéi, ko'ág̃a che aprováta, kóicha ndéve asuplikáta, a ver si parerovia. Kóicha ndéve asuplikáta, a ver si parerovia, de que che nderayhuha, nde che rosa pytãite. Mba'épa jeko purahéi ko'ápe. Mba'eteko namendegutáina. Hetaite apuka. Nde che rosa pytãite. Antonio Aguilar, su cuarteto. Venus ko'ã niko mba'e mbopuhára añetete. Oĩ ñane renóiva. Ñahendumíne. Mávapa ñane. Hola. Hola, buen día. Profesor. Mba'éiko la deporte che. Che Ramón Martínez. Ma, máina. Ramón Martínez, asentamiento San Miguel, Siete Montes. Ah, Siete Montes, haguéicha. Ndéiko. Ah, anduse peteĩ música mi no sortalere, Paulina Juky, a veces rajy, che jái cumpleaños hína. Añete, mba'éicha mba'éicha héra nde rajy? La nde rajy mba'éicha héra? Ah, Paulina voi. Ah, Paulina voi cumpleaños. Ha he'íva ku che angirũ naorekonvidái piko la ryguasu je'urã nde. Aháta ág̃a bro. Paulina, ha ijapellido mba'éicha? Martínez. Paulina Martínez, omboty peteĩ. Mboy año omboty? Ocho. Eh, oñangarekóke hese che angirũ, porque heta taguato oĩma. Gracias, mante, bro. Listo, amigo. Ñahendu Paulina Juky he'i. Este, Zorzales, los Zorzales. Ñahendumi. Mba'eramínte mi reina querida sapytu'ukuágui péina ahekýi reikuaa hag̃ua che la nde rayhúva pero nde jyvy ne remboguapy. Ndéko ha'ehína lucero naciente rehesapepáva pe amo yvate ha che ha'ehína un pobre inocente nde rehe oikóva itarovaite. Che ndaikuaavéima mba'épa ajapóta che hayhu hag̃ua Paulina Juky ha nde amas día reiko ne ingrata che rehe reiko repuka asy. Aikuaasemínte mi linda paloma ndépa ikatu va'erã che rayhu térã piko péichantema che aikóta nde ykére asufrívo ko mborayhu. Che mbarakasa ja ndaipusevéima oikuaapaitéma ne ingrataha ha la Tres María ndohesapevéima oikuaa rupi che cambiamaha. Che ndaikuaavéima mba'épa ajapóta che rayhu hag̃ua Paulina Juky ha nde amas día reiko ne ingrata che rehe reiko repuka asy. Felicidades, felicidades Paulina pe g̃uarã. Paulina Martínez oĩ Siete Montes pe omboty peteĩ ro'yve hína. Entonces itúva, isykuéra ovy'apa, javy'apa voi ñane familia ombotýramo peteĩ ro'yve ha hesãiramo. Entonces péa ko puraheimi, péa ko programación rupive, ñane programación de polka y chamamé, jajapóva Radio Popular rupive ápe Abel Benítez ndive. Entonces og̃uahẽ Og̃uahẽ nde rogaguietépe che angirũ. Ha jaha hese ñaine, jaha hese, jaha hese ñaine. Polka ichámame ha tu pañuelo ehekami ñande jasaluda hag̃ua doña Bebita, doña Bebita Bianconi, viuda de Escurra. Ha'e ohendusete, imba'e voi péa ko chamame, hérava tu pañuelo. Jajeporeka hese ha entonces péa ha'e tradicional, tradicional tema, chamamecero, tu pañuelo. Recordando cosas pasadas, encontré guardado un pañuelo, compañero del desconsuelo, de lágrimas derramadas. Ese pañuelo que me diste estaba muy bien perfumado, deliciosamente bordado, que siempre conservaré. Si fuera aquel pañuelo a contar las alegrías de nuestro ayer, cual flores bellas fue aquel querer que no pudo ser, triste recordar, tú me entregaste pleno tu. toda te di, porque es que tanto después sufrí, porque en él vertí gotas de dolor. Hoy solo me quedan nostalgias de aquel cariño ambicionado y ese pañuelito bordado que siempre besé con ansias. Por eso es que lo he conservado eternamente en mi existencia, porque significa la esencia de lo que nunca murió. Si fuera aquel pañuelo a contar las alegrías de nuestro ayer, cual flores bellas fue aquel querer que no pudo ser, triste recordar. Tú me entregaste pleno tu amor y yo mi vida toda te di, porque es que tanto después sufrí, porque en él vertí gotas de dolor. Tu pañuelo es un tema chamamecero dedicado a doña Bebita, Bebita Bianconi, viuda de Escurra. También estamos saludando a un amigo que vive en Buenos Aires, José Sandoval Baetecobio. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Estamos tratando de tener una comunicación con este amigo que trabaja también en una radio en Buenos Aires. Entonces, vamos a hacerle escuchar la polca paraguaya, la mejor música del mundo, la música paraguaya. Tu ausencia, Emiliano R. Fernández, uno de los mayores escritores de versos, de polcas en el Paraguay. Emiliano R. Fernández, Tu ausencia había escrito. Trigueñita misionera, la de perfume de rosa, alma pura y candorosa, de monte Hacia gueteri en mi interior dolorido, como un fuego encendido de color como un fuego encendido de color Siempre acaricio las horas de los bellos atardeceres, cuando lleno de placeres, ñaño añuaré. Hagamamo paneoime, aquella dicha sin nombre, ajena de todo hombre, nendivea asabaekue. Hoy cual niño solitario, un por Dios cero sin rumbo, voy andando por el mundo, a el cabo de por él. A no me ve, cruza el hombro iré vagando, entre sollozos de poder entre sollozos aspirando de poder mire a Siempre acaricio las horas de los bellos atardeceres, cuando lleno de placeres, año año aguaré. Hagamamo paneoime, aquella dicha sin nombre, ajena de todo hombre, nendive asabaekue. Yo sé que vives dichosa allí en Villa Florida, Con nuevo amor, nueva vida, mba'ére che myengovia. Péichantepa opagarã aquel amor sacrosanto, que todo era mi encanto, che korasõ rerekua. Que todo era mi encanto, che korasõ rerekua. Y al consagrar nuestro tiempo de florecida existencia, canto a la reminiscencia nderehe che mandu'a. Ndatopavéi vy'arã. Soy como aquel hijo yerto en el Calvario desierto, ha upéicha ko che apyta. Escrito por Emiliano R. Fernández, interpretado por Juan Carlos Oviedo, los hermanos Acuña. Ohopáma anga ha'ekuéra. Juan Carlos ya está allá en el cielo, igual que Tito Acuña. Digno opyta gueteri ñane pa'ũme ha ombopu seguramente opa rupi. Ha ñande ñañohendu jahávo, ñahendu jahávo ñane ñande purahéi ha jaguerohory ñane mba'e teetéva. Eh, don Kemillambay, otro de los grandes, otro de los grandes escritores de los versos de la música paraguaya. Ha'e katu omoĩ voi chupe la purahéi ha'e, opurahéi voi omoĩ omoĩ chupe la música, oscribi ha omoĩ chupe la música. Rohejáta che morena he'i, ha'éko upéicha sapy'ánte ohayhuetei ha upéi katu rohejáta he'i, ndoikuaaséi mba'evéicha. Ñahendumína, rohejáta che morena. Ya, ya, ñamombe'u jaha oĩna. Estamos en comunicación con José Sandoval en, eh, en Radio de Buenos Aires. Upéi jaikuaáta moõitépa ha'e oĩ. Ñahendumi, rohejáta che morena. Rohejátama niko che morena, nañarremediái. Rohejáta che morena, che ndive nerevy'ái. Rohejáta naimo'ãigui péicha va'erãha ñande. Aháta mante ko che, upéicharõ revy'áta. El destino opytáta oñatende nderehe. Jajoayhu va'ekue ñande, nimbora'e falsamente. Ko'ág̃a ndaikatuvéinte asoporta mba'eve. Upévare arresolve che morena rohejávo. Añandu péicha jahárõ ikangy che rekove. Añandu péicha jahárõ ikangy che rekove. Mba'éiko jajapóta? Arriéro ha ñuhã ko javy'a voínte. Péa la el destino hína. Alguna vez ko ikatu jajotopa jey arã ni. Nañarremediái mo'ã oiko. Ñag̃uahẽ hu'ãme. La nañañontendevéi ove ko javyropa reíma. Amónte. Nde reko che juventud araháta chendive, toiko jey to'eve ymaguaréicha jey. Aníkena rembyasy che rechárõ tojyváre, nde resay nde rováre reko che rosẽ jey. Ere eréva, te'i te'íva, che chepochýma va'ekue nendive. Eternamente che rohejáta, si ne ñaña niko chendive. Che mbarakánte che araháta, chendive topurahéi. Ani ha'eño opyta, hese ág̃a ojejahéi. Ani ha'eño opyta, hese ág̃a ojejahéi. Iporãmba jepe ko'ã purahéi ko'ã. Péa la iporãmba jepe apurahéi che, péa la ikatúva la ja'e. Ha mba'e la oikóva? Ápe ñande. Ha chupe aju jey, Kuruguaty ne renda, ko año pyahu og̃uahẽre. Hasýpe aju jey Kuruguaty ne rendápe, he'i ha oje. Ojepy'apy, ojepy'apy la otopa ndotopavéima. La ka'aty oĩ va'ekue ja opáma, naranjaty oĩ va'ekue opáma. Ha ojepy'apy ha oporandu, oñeporandu ha'e ijupe ha oporandu maymavévape. Mamo piko oimemba umi yva ka'aguy, he'i. Hovyũva ka'aty jahecha va'ekue yma. Ma'erã piko pehapy, he'i, jaheja rangue hoky mitãkuérape g̃uarã. Ka'a niko oñekytĩ ha upéi katu hoky jey ha upéi oñekytĩ jey ha upéicha oho ochenta áño pukukue ndaje ha'e ome'ẽ ñandéve la hogue. Ome'ẽ ñande hogue ikatu hag̃uáicha jakosida upéva, upéicha rupi jareko ka'a porã che angirũ. Upéicha rupi jareko aréma hína, veinte añokuérama jareko hína ka'a porã che angirũ. Pe hogue ome'ẽ ñandéve ha ka'a puroite. Ajépa, Abel, ndajekehamo'ãi ndéve porque reikumby jepi. Ha entonces ñambopumína peteĩ viejo naranjal peteĩ chamame. La ha'ekuéra corriente-pe ojereko avei la naranjaty. Ha oĩ voi peteĩ peteĩ táva, peteĩ mba'éiko héra naranja oñeñotỹha heta, hetaiterei voi. Ha ñahendumi péva. Cuántas veces conversando con la luna recordamos de aquel viejo naranjal cuando dulce y morenita cual ninguna tus promesas perfumaban el azar. Ella linda plateaba refulgente y tu imagen adornaba aquel hogar. Yo en cambio por quererte tiernamente solamente te besaba sin cesar. No importa mi vida que pasen los años, si es amor sincero no puede morir. Para mí en la vida no hay desengaño y siempre a tu lado quisiera vivir. Lo que hizo de nosotros el cariño, aunque quiera no podremos olvidar esos besos que cambiamos desde niño, de la mente ya jamás se han de borrar. No importa mi vida que pasen los años, si es amor sincero no puede morir. Para mí en la vida no hay desengaño y siempre a tu lado quisiera vivir. Viejo naranjal, qué hermoso chamamé. Ah, igusto la jajeroky. la kuñataĩ porã ndive ha taĩ porã'ỹ jeve la ojerokykuaa guive la chamame. Porque upéva la he'ise hína. Igusto, igusto, igusto. El patrimonio de la humanidad es el chamamé. Ha ehekami nde ipurahéi hasy peve. Las hermanas amarillas, upéva la ograva va'ekue. Jahechátango la jatopáva Abel. Hasy peve he'i que mira, que mira, mba'éiko héra? Ñande dúo, ñande dúo, ñande purahéi apoha. Ñane angirũ Ka'akupegua oĩna mba'éicha hérave karai. Hóma ijapyra'ỹme ndeikuaái nde chupe Abel. Amigos también que gustan de este tema. Hasy peve ko ajedecidi. Hasy peve ko ajedecidi Ha'évo ndéve ko che idea Ya heta vecema ha'eséva nopermitiri che korasõ Ko'ág̃agua ko ne rembiapo Medio vaicha ko che amyenyhẽva Hasta akahéi opytaséva péicha ñande jajoguereko. Muchísimas gracias a todos. Será hasta la próxima. Eso fue el dúo Las Hermanas Amarillas con Ángel Amarilla. Tou ouháicha pe sufrimiento Atánte atamba'e poiko Ahora ndéve por el momento Ya ame'ẽma mi triste adiós Iporãve ko sencillamente Tranquilamente ajedespedi Ha he'iháicha ko purahéipe otro ykére tande feliz. Muchísimas gracias. Eh, APB he'i opytaséva he'i una verdadera leyenda, hablando de leyenda, se nos fue la leyenda deportiva Osvaldo Domínguez di. Que que mi llamai la leyenda del, de las canciones paraguayas, don Kemi Yambai, ha ya heta la purahéi. Ha ña la iva iporã memete oĩ jaguereko aja a ver ñahendukamína peteĩ purahéi hérava Golondrina Viajera. Pévango ojejapo voi peteĩ peteĩ guyra'i oveve mombyrýva, golondrina, golondrina viajera ñahendumína ha'éngo oveve, oveve voi mombyry oho ro'y jave oho hakuhápe ha upéi ro'y hora guéve oho jey amo otro hendápe. Te llevaste el verano contigo y dejaste el invierno aquí en mi alma, golondrina de un solo verano, que llenaste de luz y de calma. ¿A dónde irás a buscar otros cielos, a encender una nueva mañana? ¿Dónde irás a alegrar otros sueños con la aurora que hay en tu mirada? Golondrina viajera que un día Te posaste en mis ramas deshechas y le diste una nueva esperanza a mis sabias que estaban ya muertas. No detengas por nada tu vuelo, aunque tus alas estén ya cansadas, porque mi árbol espera que vuelvas, pues ya están florecidas sus ramas. Yo quisiera que un día tu vuelo se detenga de nuevo en la playa, donde un día anidaste estos versos y nació mi canto en mi guitarra. Y aunque vuelvas a llevarte el verano y mi alma se muera de frío, volverás golondrina una tarde, hecho espuma de amor y de estío, golondrina viajera que un día te posaste en mis ramas deshechas y le diste una nueva esperanza a mis sabias que estaban ya muertas. No detengas por nada tu vuelo, aunque tus alas estén ya cansadas, porque mi árbol espera que vuelvas, pues ya están florecidas sus ramas. Vea golondrina viajera versión chamamé, vea. Ha golondrina mía, ko'ág̃a omoĩ ñande la ñande polka paraguaya. Mba'éichapa la golondrina mía. Ha ñahendúta. Pe Emiliano, Emiliano rembiapokue oĩma che ahí ha'e. Jaikuaáta, jaikuaa porãta. Pero Abel ohendukáta ñandéve. Te alejaste de mi lado, adorada vida mía, y mi sueño más hermoso nendive pinojopa. Las fragancias ohuepa de aquel jardín florido, hoy al verme ya rendido, ya. Pensativo te miré cuando tú te despedías. ¿Recuerdas cuando decía mi ser enderezará de este pobre corazón que truncó su alegría y que ahora en agonía de gente y manual? Tú dejaste abandonadas mis alforjas de ilusiones y partiste una mañana, güiramisa de bebé. Angustiado me quedé con mi desdichada suerte y mis ojos tristemente te salman, Toño Si volvieras algún día, golondrina viajera, por la bella primavera a Tu sonrisa ha de ser nuevamente mi alegría. Y esa hora ayer vivía Ojerure chupe ojei hag̃ua, ojerure golondrina-pe ojei hag̃ua umi esas horas ayer vivía taipyahu jeypaite. Ha ápe jaguereko otro chamame. Adiós, linda Beatriz. o Adiós Beatriz, o Beatriz, umíante hína upéva la itéma ahekami ñande ápe oguerahaka ñande buen día hermano querido he'i. Estamos, estamos tratando de hacer el trabajo que queremos. Comunicarnos con la gente y hacer escuchar la música. José, entonces, Beatriz, escuchamos este tema, chamamé Patrimonio de la Humanidad. El tren ya se aleja y en él te vas yendo con rumbo lejano. Y yo que me quedo mirando el pañuelo que vas agitando. Qué triste momento al ver que te alejas, quién sabe hasta cuándo. Y ya no seremos aquella pareja, supimos amarnos. Beatriz, tu ausencia me mata, muchacha del alma, volver junto a mí. Beatriz, qué triste que es todo, que sin tu presencia yo quiero morir. Volver, que así la nostalgia se irá para siempre y seré muy feliz. Beatriz, tu ausencia me mata, muchacha del alma, volver junto a mí. Beatriz, qué triste que es todo, que sin tu presencia yo quiero morir. Volver, que así la nostalgia se irá para siempre y seré muy feliz. Beatriz, chamamé Patrimonio de la Humanidad. Estamos escuchando a través de la 95.5 Radio Popular. Y vamos a contarle a nuestro amigo José Sandoval, que está en Buenos Aires, República Argentina. Vamos a contarle que en Curuguaty, Curuguaty es una ciudad que tiene su música. Che Curuguaty, así se llama. Che en guaraní es mi. Curuguaty es el nombre de la ciudad. Curuguaty, Curuguá es una fruta. Ty es un frutal. Entonces, como naranjal, así, en guaraní es Che Curuguaty. Y este es el tema, Che Curuguaty. Rohechaga'úgui che Kuruguaty nde rehecha Ijohápe oikóva koro'õraity roheja rire Ko che rekove la nde he'i ñaimo'ã ikatu Márõ ikatu'ỹva ni che ñe'ẽmi nde rohupi Che mandu'aite yma che mitãme che pyruhague Ka'aguy yvatere ahámi aheka eíra saite Ahámi aike kunakatu iñypytũháre Tondita che kuáre che ñuhã recha asaje. Aréma reikóva jeka'aty anga tesaráipe. Péva rety'áipe aipo'o yvoty ndéve amyapesã. Rasagui aipota oikomi nde réra okára potýpe. Ani ka'aguýpe tesarái pohéi neaño repyta. Ndaipotáinte che mbyasy rupa iñe'ẽme g̃uahẽ. Aikore aipo'o ñe'ẽ yvoty che purahéira. Tupãnte aipota omyanyhẽte arandu che akãme. Ha nde rovetépe ko che maitei ame'ẽ hag̃ua. El famosísimo dúo Méndez López es el dúo que interpretó la canción Che Kuruguaty. Ajépa iporã la ñane rembiapo, peteĩ maitei rory mama ohendúvape, mamáva, mamáva ñande vallegua, ñande vallegua'ỹ entérope avei og̃uahẽ péa ko purahéi, ajépa nde. Ha ñahenduka jahávo, péa ohenói 0971 847 780 upévape jajerure la ñande la ñande jerure, ñane rembijerure o 0985 95 95 88. Upévape avei la jajerure arã la purahéi ha ñahenduka jahávo polcas y chamamé. Ha ápe oĩ peteĩ purahéi jahendomína Soñarte fue mi alegría. Péa peteĩ chamame avei ñahendukamína chupe. Soñarte fue mi alegría. Oikuaa g̃uarã. Ha la o soñarte, soñarte fue mi alegría. Ha osoña hese, ñasoña voínte sapy'ánte aja. Oiko umi hese, ha mba'e ajapóta. Esoña, upéva ñanembovy'a ñasoñárõ. El sueño de una esperanza me dejaste, amada mía, y voy alegre pensando juntar tu vida y la mía. La dicha mezquina a los anhelos del corazón, pero confieso y te juro que sos mi único amor. Con estos sencillos versos quiero formar mi canción. Para vos, mujer amada, en mis horas de ilusión. Porque pienso que mañana tal vez te tenga en mis brazos, sin pensar en el fracaso de un extraño desamor. Anoche volví a soñarte dentro de mi fantasía. En una alcoba de flores en mis brazos te dormía. Y cuando llegaba el día te alejaste de mi lado. Pensando en la realidad, soñarte fue mi alegría. Oye, kuñataĩme soñar nderehe ha chembovy'a he'i este ambue ñe'ẽme. Ha ñande katu ñande ñande valleguakuéra ojapo purahéi ñane ñe'ẽpete voi. Ako ñande yavy he'i ojapo peteĩ purahéi hikuái yavy syrýpe ha ako ñande yavy. Ha Abel Benítez ikatupyry ha'e ohekáta ha omoĩta ñahendu hag̃uáicha ako ñande yavy. Ñahendúva jahecháta voi. Péa la ojajapóva hína ko'ág̃a. Péa 95.5 Radio Popular FM. Oimépa nemandu'a che rembiayhu mombyry upe ysyry satĩre ako ñande ry'aguy. Jaikomi pe hembe'y ñamono'õ guavira ha mokõive sarakípe guyra rupa jaheka. Che ág̃a ruguápe oĩva ndoje'ovéima va'erã amóme pe yvyku'íre ñasẽrõ ñañomuña. Ha'érõ katu jaike pe ýpe ñañeme'ẽ, vy'apa'ũme jaha, yvagapýpe ñaime. Itakuruvi jere, sapy'ánte aha vove, y'aty rehe ama'ẽrõ, tesay mante añohẽ. Ñembyasy opave'ỹ, aretéma chemo'ãho. Vy'ami ndarekovéiva che reja guive cheaño. Che képe py'ỹieténte kuña ne'ĩnga hecha, iguýpe vaichánte chéve ñaime jey javy'a. Mayma ropikymimi ñande kuaávo hory ha opurahéi osyrývo ako ñande y'aguy. Itakuru ijere sapy'ánte aha vove, y'apy rehe ama'ẽrõ tesay mante añohẽ. Ñembyasy opave'ỹva aretéma chemo'ãho, vy'ami ndarekovéiva che reja guive che año. Reliquia de nuestro tema folclórico del Paraguay, Ako ñande yavy. Juan Carlos Oviedo, los hermanos Acuña ofreciendo un reconfortable día para todos los amigos que escuchan esta programación a través de la 95.5 Radio Popular FM con el amigo de ustedes y ñahendu jaha la ñande purahéi aje ñande ha jajoayhu rire ehendumína péva ko purahéi mba'épa la he'íva este uno de los grandes también escritores ha'e Ka'akupeño él se llama mba'éicha héra ñande Flaminio Arzamendia jajoayhu rire jatopáva hína. Poguýpe apyta hague. Un sueldo rekase tarovaite hi'ag̃ui okuera ko che korasõ. Ni ndoroviaséi ko ne rembiapo nde rayhu porã remoyke hague. Ajépa itriste ahasáva che aiko apadece rohayhu hague. Jajueikũ rire ko che resay amano ha áramante opava'erã. Ni ndaiporivéima nde pe'akarã ko che korasõgui che yvotymi. Pentema va'ekuéra che irũrami ka'arõ korýgui pene kunu'ũ. Upéinte reju ko techaga'úgui che myakãtavy jajueikũ rire. Jajaporasápe ñamerece'ỹva. Porque sapy'ánte kog̃uahẽ el día ñanetyre'ỹma ojuehegui. Chéko peichaha rupi apytarei péicha asufri hag̃ua che destino. Amanterei ha'e anga aikóva ndaroviaivarã jajoayhu rire. Heta la ojehu la ojoayhu rire ityre'ỹ ojohegui ha mba'e la jajapóta ñande. Péago la asunto. Ha jaha hese ñaína. Enredo, enredo pa'ũme jaháko hese ñaína, he'i oĩngo avei. Flaminio ojapo otro purahéi upeichagua. Enredo, enredo pa'ũme, hemoĩmína jahecha mba'éva. El mismo nte hína. Si péako la verdad. Enredo, enredo pa'ũme jaháko hese ñaína, he'i. Flaminio. Jareko ñane renóiva. Buen día, ñahendumi. Mbo'ehára Rudecindo Rivero. Oh, está Luis, Luis Alfonso Quiñones. Eh, Mauricio, mba'épa nde ndatekotevẽiha porandu-nde. Teko ya. Arandu-nde kyre'ỹ ha hatã nemoirũ ñane amigo operador pe ala mba'e guasuvéina mbo'eha ñande ñaime radio-pe ha ñande operador omba'apo porã ñanendive ñamba'apo porã oñondive porque Péa la cosa tuichavéva. Ha upéva Luis, cada la guéi oguereko ijúnta he'ingo. Aja. Ha upeichaite. La ndajajekupytýi upévango hína la jajoayhu rire ko ndikatúi la jajehei ojoegui, upéva la asunto. Ha che 24 años 7 meses ma aime hague la radio-pe ahí ha. Nde, nde guapo. La operador ndive ajeprocura la ñemoĩ porã porque upéva ni neime porãi o nde neretũi ejapo porã la ne programa. Upéva ko la ojapopaita ñande, upéva la parte de sonido, parte musical, parte de micrófono, enteroite mba'e upéva ha'e la oguenohẽ porãmbaitéva. Entonces che amigo mi che avei aguerohory ñane amigo Abel Benítez-pe, oguereko pe voluntad ha vocación de hacer bien su trabajo, upéva la Oguerovy'a chupe aĩ ha orrespeta la ñane rembiapo, ontende péa la mba'eguasuve mbo'ehára ha roguerohory che amigo, roguerohory ne rembiapo. Luis Alfonso ko oiho'ánte hína en la desgracia ko'ág̃a ou nahi'oravéi porque ou og̃uahẽ hu'ãme la che aparato telefónico aipuru va'ekue aiko mediante radio bingo dominical 20 años. Ko'ág̃a ou omano ha la persa Nokia ndorekovéima la repuesto la hese g̃uarã ha ndaiporivéima la ipyahúva la omombe'úva la hora ha ajatrasamimína mbo'ehára porque ndahecháiko che la reloj. Ajépa, ha pero ñakonsegui'arã, ñakonsegui'arã, ñakonsegui'arã la este celular ajeruréta ñande ág̃a Juancho-pe amo Paraguaýo lado oime'arã ko'ĩna ogueru hag̃ua ñandéve. Ogueru hag̃ua nde. La hora e'i oĩngo ha'e vyha, entonces tuicha chemboguapo upéva ha 20 años ombo'ehára, 20 años. Aréma. Ha areko la che teléfono i mismo nde jey pero ya nomombe'uvéima la hora ha ajopyse che la che hora ayo ha ndoñe'ẽvéima che upéva la ajatrasamimi hína ha roguerohory la ne rembiapo ombo'ehára che ko'águi lado. Castellán niko San Blas ára niko. Héẽ, mba'épa ñahendúta? Mba'épa rehenduse che angirũ? Estancia San Blas mba'e añehendúma nde ha porque umi rango ha'e otoka chupe hína ha oime'ã umi rupi tuicha oháta hína Estancia San Blas umi mbo'ehára. Sí, señor, oĩ la Estancia San Blas, oĩ akue oĩko amo Jeruti amo peteĩ Estancia San Blas. Oĩ akue, oĩ akue. Oĩ akue, sí. Ha amigo, suerte ha feliz sábado. Ha feliz resto de jornada nde guarã mbo'ehára entonces tapicha ne rendúva hína avei ha ohecha hína ñande Radio Popular tribu rupive ha avei Abel Benítez-pe añete ñañohendu ha feliz resto de jornada enterovete tapichápe g̃uarã. Aguyje, aguyje Luis, nde guapo, nde guapo tesãi, Ñandejára isy tome'ẽ ndéve tesãi. Ñahendukáta chupe asamblea. Enriedo, enriedo, pa'ũme ko jaha che ñaina Luis, aníke ne kangýti che angirũ. Enredo, enredo, pa'ũme jaha ko hese ñaína. Mborayhu ára ko hína ome'ẽ ñandéve valor. Ikatu hag̃ua jaiko ñamoikepánte ivaíva. Jaheja oñe'ẽ reíva, oñe'ẽ reíva oiko. la primera vez durante mi existencia. Péicha aipotaiteicha la aikóva oiko. Oiméne pe ñande Dios he'ímava tanga chéve. Hetámango ko yvapére ko ajehejánte cheaño. Ndajapuraiva voínte arekógui esa esperanza. Heta mba'e iporãva ko ahupytýva rakã. Ko'ág̃a péina hesa horyve chéve ko mundo. Ko jajayhu kóicha igusto, tal vez ñande oñoirũrã. Péa ha'e Flaminio Zamendia oheja va'ekue apu apu jerépe. Ha'e voi ojapo pyre péa ko purahéi héra Enriedo, enriedo, pa'ũme, jaha ko hese ñaína. Ha Luis Alfonso ojerure ñandéve ñahenduka hag̃ua Estancia San Blas. Ñahendu jey. Apenas se va el lucero y el alba lo llama el sol. Ya está lista la peonada para empezar la marcación. Las terneras que asustados se alborotan del corral y una flor roja en el anca va prendida un zapucay. Rancho Rincón La Maloya, orgullo del Taragüí, estancia San Blas La Criolla, donde se habla el guaraní. Ya Fermina la patrona, junto al gurí regaló, está Chacho el hijo bueno, sangre de toro ñaró. Polaco Pérez se aferra a su puesto de capataz y es machazo pa' la guerra allá en la estancia San Blas. Don Adolfo el corionito, omohasẽ chamamé, y pinda y que es medio arisco lo zapatea lindo ayeche. Es verdad, ya fue. Gaucho Rincón La Maloya, orgullo del Taragüí, estancia San Blas La Criolla, donde se habla el guaraní. Ya Fermina la patrona, junto al gurí regaló, está Chacho el hijo bueno, sangre de toro ñaró. Mombyta grande ka'aju, che angirũ. Para todos los estancieros, para todos los amigos que trabajan por, por el ganado. Estanciaháre omba'apoha, estancia San Blas. Ndajaikuaái ápe aipi'ag̃uípa oĩ akue peteĩ estancia San Blas. Heta oĩ la estancia Vacakyra, estancia mba'éiko héra ápe ag̃uiete jarekóva. Avei heta la estanciero jaguereko ha omba'apóva hikuái. Mba'eguasu ha hesekuéra aéiko jaguereko la so'o porã, vaka ro'o porã jaguereko. Ha ha'éta peẽme ko'ẽrõ ikatuha jey misa opa rire péa pehendu jey ko ñane programación. He'i ápe ñande director Abel Benítez. He'i ombohasa jeýta ñahendu hag̃ua. Entonces pehendusemíramo ha entonces upévaicha peikuaáta hína mba'épa la mba'eichaitépa la asunto aje nde. Oĩ porãpa, oĩ vaípa, mba'épa oho'ata jajopy, mba'épa oho'ata jaafloja. Ha upéicha ñamoĩta salud che parahekue. Ñande jaikuaáva ñande parahekue hína aje nde. Ha Emiliano ojapo va'ekue ha salud che parajekue. Upéva ku peteĩ paraje niko japyta hague alguna vez raka'e. Ha ha'e opyta raka'e. Ha upépe Abel ohóta oheka ñandéve pe paraje, Salud che paraje ko jahecha moõpa opyta upéva ñande. Ñahendu, pehendu porãrã. Llena el alma de contento, ambopyahu che rape, ha oipeju che rekove las alas del nuevo aliento. Og̃uahẽ jey el tiempo ama'ẽmívo nderehe, are ndajuvéi rire, siquiera ko ahasakuévo, che ahamiéta yvatévo, salud che parajekue. En mi inspiradamente jepiguáichante reiko, ha ipoty che korasõ ndéve g̃uarã para siempre. Che ág̃a kuápe ko ndénte reikógui maite guive, Pinasco ndéko ha'e che rekove myataha, pévare aju rohecha. Salud che parajekue. Tu la eterna primavera che purahéi rerekua Ka'aguy poty rakua po'ápe reñemondéva Tu pintoresca ribera ndaijaveguái mamove Ág̃a upéva rehe che ñe'ẽme romyangekói Aju ndéve apurahéi Salud che parajekue La furibunda tormenta ne rakãgua kokuehe Che képe ahecha'ekue oñekumpli al final de cuentas Esa ráfaga violenta ani che mane Che koroga nderehe porque che nderayhuha Taipoty katu nde ára Salud che parajekue. Tal vez otro forastero nde yvyraguýpe opyrũ Chéicha avei nderayhu con un amor duradero Y el vespertino lucero tohecha nde pyhare Ha che ndehegui ag̃uiete ne aña porã ipohãno Ha'evarã che ahóvo Salud che parajekue. Juan Carlos Oviedo, los hermanos Acuña, está enviando este mensaje allá a los que se van viajando hacia Córdoba. Un saludo, un saludo, que pasen bien. Estamos en nuestra programación y vamos ahora vamos a escuchar un, un chamamé que dice así: Forastero del Iberá. Iberá es una, es una laguna que se encuentra en la, en la provincia de Corrientes. Y a ese, a ese paraje, a, ese, a esa laguna le hicieron este tema musical. Se llama Forastero del Iberá. Vengo de lejos, amigos míos, aquí mis señas les voy a dar. Vengo de lejos, soy de Corrientes, soy forastero del Iberá. Nací en el yugo sobre la lonja, nada en la vida me asusta ya. Como el. el carpincho juego en el agua. Soy forastero del Puberá, igual que el toro me afirmo al suelo, si es que me quieren atropellar. Y cuando en sueños levanto vuelo, mi vuelo es manso como el chajá. Traigo en mi canto brillos de luna, el silbo dulce del pajonal. Canto a mi nido desde la cuna, soy forastero del Iberá. En mi guitarra las cuerdas tensas, templadas traigo para cantar. No escondo nada bajo el ponchillo, y es siempre franco mi caminar. Pero prevengo ya que la ofensa, porque el insulto no sé aguantar, y porque el filo de mi cuchillo tiene veneno de yarará. A todos tengo por mis amigos y a todos voy a respetar. Griten paisanos, ¡viva la patria! ¡Viva la patria! Bella heredad. Y a vos te digo, dulce morena, de Yocoapeche consolar. No tengo espinas, soy yerba buena, soy forastero de liberar. Qué hermoso tema, chamamecero. Admirando la laguna del Iberá, los esterales del Iberá. Yo soy el Campiriño. Vamos a escuchar también hoy, porque hoy es el día del festival en Burucuyá, provincia de Corrientes. El Campiriño, vamos a ver si podemos sintonizar y hacerle escuchar a los amigos y hasta que están viajando. El Campiriño. Así se llama este tema musical chamamecero. Festival del auténtico chamamé. Estamos en nuestra programación, sí, estamos, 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 estamos. Estamos. No me gusta hacer alarde, soy un paisano formal, pero en mi pecho algo arde que no lo puedo aguantar. Sencilla mi vestimenta, como pueden advertir, y esta noche en la bailanta mi ponchillo haré lucir. Este día estoy de fiesta y además es fin de mes. Mi guayaca tengo llena de 150 y de 10. No tengo la compañera, pero ya la buscaré. Esta noche en la bailanta, mientras bailo un chamamé. Mi cinto de gato, onza y charol ribetea, en la rastra de oro y plata está mi nombre grabado, donde hay acordeón y guitarra o matiz algún cantor, no se han de acabar las farras ni las palabras de amor. Este día estoy de fiesta y además es fin de mes. Mi guayaca tengo llena de 150 y de 10. No tengo la compañera, pero ya la buscaré. Esta noche en la bailanta, mientras bailo un chamamé. El Campiriño, así se titula este tema musical. Y hoy es la fiesta de la fiesta, el festival del auténtico chamamé en la ciudad de Mburucuyá, provincia de Corrientes. Ah, tenemos que saludarle a los amigos que escuchan esta programación, a los amigos pilarenses, a este copio, Flor de Pilar, a todos mis compueblanos, coterráneos, Flor de Pilar, ha Peña, Enducata, Misioneño, a los misioneros, Misioneño. Flor de Pilar, Luis Alberto del Paraná. Será preciosa como una rosa la guaireñita. La azucena blanca azucena parecerá, mas con la gracia llena de magia de su sonrisa. Siempre las vence la pilarense mi recedad. Luce y destella como una estrella la encarnacena. Joya que brilla desde la orilla del Paraná. Es primorosa cual mariposa la concepcena, pero más dulce gana y seduce la de Pilar. Mi alma sueña con la luqueña maravillosa, y está en Pinasco el jazmín del Chaco, mi adoración. Pero por siempre la pilarense más deliciosa tiene ganado sitio sagrado en mi corazón. Es cual serena virgen morena la misionense. Y la chigueña carapegüeña en Burucuyá. Pero el orgullo de mi terruño es la pilarense. Con los claveles de los vergeles de mi Humaitá. Casa Peña será la dueña de un raro hechizo. Muestra lozana, dalia serrana, Paraguarí. Pero parece la pilarense que Dios la hizo para que fuera nuestra primera flor guaraní. Y si engalana la villetana su agreste huerto, porque natura le dio hermosura de Amambay. La pilarense cuando florece en su bello puerto, es la hechicera de la ribera del Paraguay. Carlos, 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 Carlos Miguel Jiménez rembiapokue Flor de Pilar. Ha Misiones cheguataha jahekami ñahendukami ñane angirũ mba'épe oiko pe Social Mancuello umi ha heta heta misionero oĩ ha je he'i ijaparragado nde. Mba'éicha piko la nohendúi la imba'epukuéra, ndoguerovy'ái piko la ipuraheikuéra. Ñahendu, ñahenduka chupe, oimérõ ohendu ha nohendúirõ katu mba'éiko jajapóta. Vy'apa'ũme opurahéita Misiones ñúre che guataha Ambarakãmi ambojoguývo pe che rendúta che vallegua. Villa Florida-gui jahasávo Playa Dañúre jajepoi San Miguel Pueblo jahupytývo ke ñag̃uahẽ japytu'umi. Ita jurúgui jajekuaáma yvotytýicha ogamimi Nuestra bolera de la tercera y cuarta iporãva ku RI. San Juan Bautista de la Misiones che purahéi pero mamorã Ciudad querida de mis amores, lugar de ensueño che vy'aha. San Juan Misiones Peñaguajene. ñambopyahúvo pe kunu'ũ. Ha upe rirénte ág̃a jaháne Paso Naranja-pe jajahu. Jahasamíne hacia Colonia ha upéi San Roque-pe avei. Oiméva upépe che yvotykuéra hi'ãnte chéve amomaitei. Ha upéi jaháne hacia Potrero Maracapúpe jajeroky. Ha ysypópe ñaneko'ẽvo ñamyakãsãne umi peky. Jahasakuévo ág̃a jaháne ku Cuatro Boca ñamboyvoty. En el desvío Santa María upépe oiméva oikove che sy. Allá en la loma se ve de lejos iporãitéva naranja ty. Alonso kuépente ojekuaáva granja tercera yvotyty. Los pajarillos vuelan trinando en las orillas del Tataré. Corozocito tan milagroso, upépe ahani añembo'e. Jahupytývo Loma San Pedro typysatýre jajepoi. Ha San Antonio pe ñaguahẽvo ñamoaguietéma Itakuruvi. Oime ko arroyo ñane encantaba aquel paraje del Pacurí. Tererahána pende syrýpe ku San Ignacio tahechami. Como recuerdo péina opytáma para la historia che purahéi. Adiós misiones de mis andanzas, adiós lugares che rapekue. Adiós misiones de mis andanzas, misiones, misiones ñu, misiones peteĩ departamento neporãva, tapicha mba'apohára meme oĩ omba'apóva animales estancia-háre meme upéva misiones che guataha. Ha jaguereko ñane angirũnguéra hína omba'apóva ka'áre, tareferos, tareferos. Dúo Úbeda Chávez, Úbeda Chávez, misionero ha'ekuéra, amo Posada Misiones Otyragua, Alto Paraná he'i lo mitã. Upépe la oñeñotỹ la ka'a avei, oñeñotỹháicha itapúa ha ápe ñande táva Kuruguaty, Kanindeju ha Alto Paraná. Ñahendukami, maiteimi maymáva ka'a ñotỹharakuéra oimérã ohendu hína péva peteĩ Úbeda. Yo sé que a veces quisieras revelarte a ese destino que te aporrea de lo lindo sin ofrecerte una tregua. Pero ahí estás en mi tierra como algo más del paisaje. Se te ve por todas partes como el caraguatá y la aruera. Empezó la zafra y la madrugada te ha de encontrar allá en el yerbal, ponderando el filo de tu machete en un zapucay, lindo de más. La esperanza verde que la tijera pone a tus pies es reflejo fiel de la tierra roja, fecunda y hermosa que te vio nacer, empapado de sudor o tiritando de frío, cargas el baita raído del sino que Dios te dio. En tu día mi canción quiere llenarte de halagos, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región. Terminó la zafra y nada ha cambiado, seguís igual. Con tu cara ya reviro y cocido hasta la carpida de un mandiocal o algún maizal. Con cambito seco prendes de nuevo otra ilusión en algún galpón y su llama ardiente será confidente de tu corazón. Qué fácil te acomodas con lonadas y pellones en el galpón de los peones o al calor del barbacoa. En tu día mi canción quiere llenarte de halagos, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región. Tareferos de mis pagos, orgullo de mi región, dicen los misioneros. Y los paraguayos también tenemos la canción. La canción que se le dedica a los trabajadores, a los cosechadores de la hoja de la hierba. Mba'éicha héra pe ñande ñande purahéi El mensú, el mensú. Tengo ya otro purahéi mba'éicha héra. Minero Sapucay, Minero Sapucay, péaina, Minero Sapucay, minero es el que se encarga de la elaboración de la hierba mate, pe ombojýva he'i lo mitã en guaraní. Entonces, este minero, minero Sapucay. Ha upéva ñahendupárengo ñahendúta salud che kuruguaty jahakuévontema hína ajépa ko'ẽramo este misa rire ñahendu jeýta la ñane programación ave Abel ombohasa jeýta ñandéve. Peteĩ ko'ẽtĩmbávo che kevýpe ahendu, Kóichaite osapukáirõ ka'atýpe mboriahu. Pi, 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 He'íke, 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 guapo lo mitã. Hi, hi, he'íke, guapo lo mutu. Hi, he'íke, ha, ha, Ayvu akõme anga ogueroja barbacoa-gui mborovire. Sapukái ñahendu opaichagua ha purahéi avañe'ẽ. Kane'õ ára puku ku ayvúpe ombohasa. Hi, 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 ah. oipe'áva kuarahy ha ayvúpe omba'apo. Sapukáipe ñaimo'ã hi'akuãva mombyry. Aguyje, aguyje, aguyje. Muchas gracias por el espacio, por lo que me han escuchado. A todos los amigos, enterovépe ame'ẽ che aguyje, che agradecimiento pehendumi haguére ko ñane rembiapo. Ha salud che kuruguate. Abel, aguyje ndéve che angirũ, ñajohendu jey peve. Ág̃a ko'ẽramo rembohasáta ñande hína pyhareve misa rire, upéi katu ág̃a sábado jey ñañohendu jeýta. Aguyje enterovépe, ñañuã. Kuruguaty ne renda, ko áño pyahu og̃uahẽre aru ne remaitei. Ha ikatúrõ aike chemi sapy'a nde yvotytýpe, tahendukávo petýpe che purahéi mbykymi. Che ahóva pende rehe, pohecháva opa che képe, ajúrõ pende apytépe aguapy jaterere. Presidenta rapekue, ipuentepáma ko'ág̃a, mbatay ári ohasáva, mba'yrukuéra oveve. Mamo piko oimemba umi yva ka'aguy, hovyũva ka'aty ahecha va'ekue yma, ome'ẽ va'ekue Tupã, marã piko pehapy, peheja rangue hopy mitã kuérape guarã. Tupãnteko aipota oñatende che rehe, pukumie taikove ndome'ẽ chéve po'a. Ajumi jey hag̃ua Kuruguaty ne rendápe, San Isidro renondépe che maitei taheja.